Улшарақәа зегьы идырба, нас аиааирахь уеиха. Ихацыркуп ашкол хәыҷқәа рыбжьара ареспубликатә спартакиада. Игоит атрышә абжьы, аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи аӡәаӡәала ашьабсҭа еиԥш ԥхьаҟа ихоит. Урҭ рыццакра иахылҵуа аԥша ӷәӷәа уныруеит, убриаҟара иазыҟаҵаны иааит. Ҳара ҳазыҟазҵо иҳаиҳәеит, абас аспартакиада мҩаԥысуеит Аҟәа, изҭаху араионқәа зегьы инеиуеит ҳәа, нас зегьы иаҳҭаххан, зегьы ҳхалаҳархәит. Зегь раасҭа военные игры ҳәа аиааира, убри схалархәра даараӡа бзиа избоит. Иаҳҭахуп актәи аҭыԥ ҳагарц усгьы, ҳара ҳазааӡоуп хар ҳамамкәа, ҳатренер даараӡа аџьабаа ду ҳадибалеит, есымша ҳирҩуеит, ҳирԥоит, ақәҿиара бзиақәа ҳгоит ҳәа сгәы иаанагоит. Сынтәа 19 шықәса ҵуеит аҿар рыбжьара аспартакиада мҩаԥысуеижьҭеи. Раԥхьаӡа уи аидеиа анхацыркыз 500-ҩык ашкол хәыҷқәа алахәызҭгьы, уажәазы аҿар рхыԥхьаӡара 1200-ҩык инареиҳауп. Аԥхьа быжь хырхарҭак рыла еиндаҭлозҭгьы, иахьазы 14 спорт хырхарҭа ҟалахьеит. Сегодняшнее событие — это не просто очередная дата в нашем календаре образовательных инициатив или памятных событий. Это прежде всего мощный социальный институт, где каждый из вас уже победитель. И, конечно, прежде всего мне хочется сказать большую благодарность вашему профессорско-преподавательскому и тренерскому составу, который так качественно подготовил вас к сегодняшнему дню. Ведь для образования важна не только личность, которая умеет читать, писать, а крепкая личность, физически развитая личность. И каждый из вас уже такой есть. Гәыкала ишәыдысныҳәалоит аспорт иадҳәалоу амш ныҳәа. Ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа. Традициала, 19 шықәса инеиԥынкыланы Аԥсны имҩаԥысуеит абас еиԥш иҟоу аныҳәа. Даара ҳшәықәгәыӷуеит, ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа. Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо ҳахәыҷқәа иҳамоу даараӡа ибзиоуп. Иҟалааит убас абра Олимпиада иаиааиуа ҟало. Ҳара аветеранцәа ҳҟынтә иаҳҭахуп ҳҿар игылоу Аԥсны ахьӡ ҭыргар. Аԥсны аҵара министрра анапхгарала имҩаԥысуа аспартакиада аханатә ҩ-хәҭакны аҽашоит. Раԥхьа ақалақьтә еицлабрақәа еиҿкаахоит. Анаҩс уаҟа иалкаахаз рыла раионцыԥхьаӡа ишьақәдыргылоит иеизго акоманда. Убарҭ роуп иахьа еицлабуагьы. Еиҳараӡак аспартакиада злашьақәгылоу олимпиатә спорт хкқәа рыла ауп. Убасгьы иҟоуп амилаҭтә хәмаррақәагьы. 15-ҟа шықәса ҵуан, аԥсуа милаҭ хәмаррақәа рӡыргара азыҳәаны иалаҳгалеит аԥсуа милаҭ хәмарра ҳәа иҟоуп убра, ахаҳә арԥара, ашьаҟа ахалара, алабашьа аршәра, ахаҳә арԥара. Иара убас ахыци ахәымпали рхысра алагалоуп. Ҳара иӡыраҳамгар иӡырзгода аԥсуа милаҭ хәмаррақәа? Аԥсуа милаҭ хәмаррақәа апрограммаҟны уажәы иарбоу ҳаԥыхьа иҵегь иацҵаны инаҳагӡар ҳҭахуп. Избан акәзар, даара иҳамоуп аинтерес змоу аԥсуа милаҭ хәмаррақәа. Ахәыҷқәагьы даара бзиа ибаны абри рҽазыҟарҵоит, ақәҿиарақәагьы аадырԥшуеит. Анапылампыл инаркны ахыци ахәымпали рыла аицлабраҟынӡа иаауҭаху зегьы ара иуԥылоит. Аспорт иадҳәалоу аҿар ыҟанаҵы Аԥснытәи аҳауа иалазаауеит аиааира ԥшӡақәа. Абраҟа иҳәатәуп аспартакиада мҩаԥысуанаҵы ҳаҳҭнықалақь егьырҭ араионқәа рҟынтәи иааиз акомандақәа рзы аамҭалатәи аанҿасырҭас ишрымоу Аҟәатәи лицей-интернат. Саб исеиҳәеит, да, ус сара салахәуп аволейбол, напылампыл. Даара исгәаԥхоит, саб исирҵеит ахәмаршьа, уи ашьҭахь РДЮСШ ахь сцеит, аспортзал. Уа сытренер Тимур Русланович, уаагьы исирҵеит ахәмаршьа, сысвязующуп, сҩызцәа апас рысҭоит. Ҳкоманда зегьы аиааира агара ргәы иҭоуп. Ҳазегь ҳаиааирц ҳҭахуп. Аспорт бзиа избоит, ну, сгәанала, исҭахуп иҵегьгьы Урыстәыла ама сцарц, убра сыхәмарырц, аха аҵара сҵар сҭахуп усгьы. Ареспубликатә спартакиада мҩаԥыслоит мызкы иҭагӡаны, ахыркәшара азгәаҭоуп рашәарамза 22 рзы. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.